Signore e signori, preparatevi. Stasera 'o calore è tanto ca pure 'e parole sudano. Entra stu teatro 'e paese, arrivano Mimì Carlotta, Gegè e tutta 'a compagnia. Pronti? 'A scena parte. Ehi, ehi! Ehi, ehi, ehi! Mimì 'o ventaglio cammina lento cu 'o ventaglio gigante colorato sventolato. Ogni passo è na faticata, pare nu gelato sciolto ca prova a tenè 'a forma. Madonna mia che calore, si continua accussì, mi squaglio e resto sulo 'o profumo. Spunta Carlotta scintilla, cu na gonna rossa e na borsa piena 'e lucine. Ogni movimento fa scintille vere. Mimì, ma che è? Pare ca tiene 'o sole in tasca e 'o Vesuvio in fronte! Carlo, aiutami! M'è sciolto pure 'a ricotta ca tenevo pe' cena. Serata 'e calore, Mimì, chiama Carlotta, viene ccà, ca m'è sciolta pure 'a ricotta. E Carlotta tutta fiera risponde Mimì, che stai a dicere? Si continua accussì, ti squagli e restano sule 'e scarpe. Ehi, ehi! Gegè arriva cu na chitarra 'e cartone, ma 'a chitarra fa più rumore 'e nu tuono. Guagliù che serata, pare na frittura 'e mare. Calore, sudore, na luna ca nun vo' scendere. Gegè, damme nu suono ca si nun canto mo mi sciolgo in terra come 'o burro. Gegè, strimpola, me corde fanno prang e 'o pubblico ride. Gegè 'o lampadone strimpola forte, ma pare nu tuono mezzanotte. Carlotta balla, Mimì s'inciampa, e 'o calore fa salsa miezz' 'a rampa. Arriva Titta Ventosa con una bottiglia 'e limonata che pare una bomba. Bevete, guagliù, ca ve state a sciogliere, pare ca siete fatte 'e zucchero. La limonata esplode, schiac! Carlotta ride, Mimì urla, Gegè si ripara ca chitarra.